Bandolo Kristo mu sango mubé na binyo. Onyola wenge eseledilange kalata Marko epasa boso miemba dôme na mtoba na tɛ na mwaba na bepasi beba mwemba mlóndɛ dôme na minɛi. Biyana di malanga mɔ́ dilɔŋge Son ya na Yesu. Son ya na Yesu osindeya eyala ema leyengeya ukediwanu atopona bato bese baye semunie nge mende nobe kedibo lejowa bemiobe nde dikotome mwemba na wa a Yesu o mbowa. Masoma mabena wa Yehova onyole ya lango ya lunge na mse biso tongo ya na mo odina la Yesu Kristo. Amen. Mateo epasa boso miemba dôme na mtoba na tɛ na mwaba oten e tilabe na ndeni ponda atano a dangwa sambane munja mwa Galilea na mo ene Simon na Andrea mu na nyangwa Simon ba mapimba epese o munja ebanja batande bato ba msombo na Yesu akwalane babona binyo bupemba na matimbi se binyo basombwe bato na diboki mene besele bepese babupemo nde asise dino obososo na mo ene Yakobo muna Sebedao na mu na nyangwa Yohane babo pe be obolo ba mabangwa bepese na mo abele babo diboki mene na babo besele sangwa bu Sebedeo o bolo na baboledi na mo bala bupemo. Marko bepasi beba mwemba mlonde dôme na minei oten e tilabe ninkana nde kana atano atomba na mo ene Levi muna Alfeyo ajai o ndabwa njangi na mo akwalane mo na bupemba na mo ateme a bupemo. Amen. Bona tete na bona yeye min miemba milalo mi maliende biso na Kristo abele bato o bola ebola sango bena kala boso bata babene boso bwebolo nde banu bato basengino doyela besele ebola bu na babo babupemo o bupe labu la mo besele ebolabu nde aba tambula budi masobende weni yeketenge o mbusa matanga ma Kristo. Mo nyasu te akosi bebeledi. Bebeledi be ba enyanga mbombo nde bebeledi ba bole alaloba o tongola tobotobo pe be etenge na esi be yanga enyanga ngo ya mbombo yanga mende se owa bopsana bebeledi okusino yana ponde obe bebeledi be bane be malata obi nge loba amabele no owa o boleamo onjika tongo la tobotobo amengele no owa. nde ó kayɛ́sɛ̄, ɓotea póndá o timbínɔ̄ mubupedá Yesu, owa pɛ́ ó lɔ́ŋgɔ́ ɗoŋgo tɔ ŋgíka wúma ó māsɔbɛ́nɔ́, to ŋgweyana e ɓéyédáŋgɔ na mbadaŋgɔ́ nyá loŋgɛ́ we ndé e pésɛ ó lɔ́ndɔ ɓadúɓedi ɓá pɛ́pɛ̄ ɓená ɓá máɓwɛ́ nyɔ́ŋgi ɓá tɛ́ŋgɛ́nɛ́ pɛ́ kusanɛɛ́ tetɛ́ ɓebélédí. Dí ɓɛ́sɔ́ jǎŋgwa ó jemba dóhi lá lóɓa ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Na maɓolá wá masóma Yehova lóɓa lá ndedí ónyólá yêne eyala. Na maɓélɛ́ pɛ́ ndé owa na eyalá ŋgɔ́ é ɓeŋgeɓɛ́ ŋgínya e líɛlɛ ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓé jaɓanɛɛ́ yêne eyala na moto tá wɛlɛ jemba ɓebélédí ɓá enyáŋgá mbɔmbɔ́ na ɓebélédí ɓá ɓolea lá owa. Lóɓa lá ndedí na lá joŋgisɛ lásu to ŋgweya na eyalá ŋgɔ́ lɛ́lɛ́ ŋgínya ŋgɔ́ ná ó wɛlɛ jɛsɛ ɓabówedi ɓwǎm̀ ka pɔ́ ka tútɛlɛ ɓá ɓeboa ó ŋgɛ á tɛ́mɛ lásim. Di maɓélɛ́ ndé owá Yehova lóɓa lá ndedí ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué ndé na ónyólá ndáɓo á mbia tɛ́. Di maɓílɛ́ wá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. Papá lóɓa wa ndé wě m̀ɓókedi áō ɓolá ná mwembá mɔ́ŋgɔ mú ɓɛ́ njé é tɛ́ŋgɛ́n ná mú wɛlɛɓɛ́ e pésɛ ó téte na mambóa másu na ɓekombo ɓásū ó dina lá Yesu Kristo. Bôn búnyá bó ɓɛ́ ndé bisɔ́ búnyá ɓwá lámbɛ tôí ó seŋga njé ó makwálanɔ́ ó nyóla ɓebélédí ɓásū. Amen.